la beauté qui commence de plaire, mais la douceur achève de charmer. C'est la beauté qui commence de plaire, mais la douceur achève de charmer. Cessez pour moi tout bouchon d'allégresse! De si rares honneurs ne m'appartiennent pas! Et l'hommage qu'ici votre bonté m'adresse doit être réservé pour de plus doux apports. C'est une trop vieille méthode de me venir faire sa cour. Toutes les choses ont leur tour, et Vénus n'est plus à la mode. Il est d'autres attraits naissants où l'on va porter ses encens. Psyché, la belle, aujourd'hui tient ma place. Déjà tout l'univers s'empresse à l'adorer. Et c'est trop que dans ma disgrâce, je trouve encore quelqu'un qui me daigne honorer. Quittez mon parti, tous ces licenciés. On ne balance point entre nous deux mérites. Et de nombreux amas de grâce favorites, quand je traînais partout les soins et l'amitié. Il ne m'en est resté que deux. Les plus petites, qui m'accompagnent par pitié. Souffrez que ces demeures sombres prêtent leur solitude au trouble de mon cœur. Et me laisser, parmi leurs ombres cachées, ma honte et ma douleur. On m'appelait la plus belle, d'une beauté éternelle, mais je n'ai plus l'âge de mon image, de cette image divine qu'on adore et qu'on a dû. C'est sur mon acropole, je sens que je dégringole, je sens que je dégringole. Toutes les choses ont leur tour, et Vénus n'est plus à la mode. Venez voir partir le dernier sexe s'envole. Venez tous applaudir à la fin d'une idole. Moi, les plus doux souhaits du ciel et de la terre, plus personne ne s'arrête sur mes autels. Même ceux qui rêvent de moi la nuit, dans leur lit, laissez-moi mourir avant de vivre. Nous ne savons, déesse, comment faire dans ce chagrin qu'on voit vous accabler. Notre respect veut se taire, notre zèle veut parler. Parlez, mais si vos soins aspirent à me plaire, gardez tous vos conseils pour une autre saison. Et ne parlez de ma colère que pour dire que j'ai raison. C'était là la plus sensible offense que ma divinité puisse jamais recevoir. Mais j'en aurai la vengeance si les dieux ont du pouvoir. Vous avez plus que nous de clarté et de sagesse pour juger ce qui peut être digne de vous. Mais pour moi, j'aurais cru qu'une grande déesse devrait moins se mettre en courroux. C'est là la raison de ce courroux extrême. Plus mon rang a d'éclat, plus la fronde est sanglant. Et si je n'étais pas dans ce degré suprême, le dépit de mon cœur serait moins violent. Moi, la fille du Dieu qui lance le tonnerre, mère du Dieu qui fait aimer, moi les plus doux souhaits du ciel et de la terre, et qui ne suis venue au jour que pour charmer, moi, par qui tout ce qui respire est vu de tant de vœux encenser les autels, moi,
de qui les yeux ont mis deux grandes déités, au point de me céder le prix de la plus belle, et qui, de la beauté, par des droits éternels, est tenu de tout temps le souverain empire. Je me vois ma victoire et mes droits disputés par une chétive mortelle. Le ridicule excès dans son entêtement va jusqu'à me posséder une petite fille. Sur ses traits et les miens, je serai constamment un téméraire jugement. Et du haut des cieux où je brille, j'entendrai prononcer aux mortels prévenus: elle est plus belle que Vénus. Voilà comme l'on fait, c'est le style des hommes. Ils sont impertinents dans leur comparaison. Il ne saurait louer dans le siècle où nous sommes qu'il outrage les plus grands noms. Ah, que de ces trois mots la rigueur insolente venge bien Junon et Pallas et console leur cœur de la gloire éclatante que la fameuse pomme acquitte à mes appas. Je les vois applaudir de mon inquiétude, affecter en toute heure un rire malicieux, et d'un fixe regard chercher avec étude la confusion dans mes yeux. Leur triomphante joie au fort d'un tel outrage semble me venir dire: vante, vante, Vénus, les traits de ton visage. Au jugement d'un seul, tu l'emportas sur nous, mais par le jugement de tous, une simple mortelle a sur toi l'avantage. Ah, ce coup-là m'achève, il me perce le cœur. Je n'en puis plus souffrir les rigueurs sans égales. Et c'est trop de surcroît dans la vive douleur que le plaisir de mes rivales. Mon fils, si j'ai jamais sur toi quelque crédit, et si jamais je te fus chère, si tu portes un cœur à sentir le dépit qui trouble le cœur d'une mère qui si tendrement te chérit, emploie ici l'effort de ta puissance à soutenir mes intérêts. Et fais à Psyché, par tes traits, sentir les traits de ma vengeance. Pour rendre son cœur malheureux, prends celui de tes traits le plus propre à me plaire, le plus empoisonné de ceux que tu lances dans ta colère. Du plus bas, du plus vil, du plus affreux mortel, fais que jusqu'à la rage elle soit enflammée, et qu'elle ait à souffrir le supplice cruel d'aimer et n'être point aimée. Dans le monde, on n'entend que plainte de l'amour. On impute partout mille fautes commises. Et vous ne croiriez point le mal et les sottises que l'on dit de moi chaque jour. Si pour servir votre colère... Va! Ne résiste point au souhait de ta mère. Applique tes raisonnements qu'à chercher les plus prompts moments de faire un sacrifice à ma gloire outragée. Pars pour toute réponse à mes empressements. Et ne me renvoie point que je ne sois vengée.